Assalamu alaikum. Onora bái tarare Forosgoror modde mor zamai bá mori giyé goi. Mui arekbar zamai more tulibo buli hoi, ani aijja no mani buli more oro hobor battí no dóri aro berai dile mottu bula aicce, mui bakka aro mor gura baba tu zor. Uggwá tiya nai, foisa nai, honi gele tuáñra ekka more hela gori, ucca mor zana mor gura baba zaile. Bari mor gura baba, mui aijja no mani buli ora ana ore bina kaisu. Dóñr gori hoó na, dóñr gori hoó na. Aijja ekka more tuáñra zai are mor gura baba zai more zai ekka hela gori, mui tu honi gele mui duniya di din siyar. Beça bái mori giyé, ar ki more no, surai bou yare, tora je kotha diye, tora ni aijja no mani buli, 29 kobor no mani gori táki de, mui beci dukkur halotot fori giyum goi. Ó, aijja kotha aijja more tulibo, yare manúic uggwá ani, aijja no mani buli, tari mor kotha amma de bela aijja do bái. Mor to fura aijje, mor bakke no mani, mor mani are mani, mor bakke to aijje. Adda, adda, adda. Nezara bete hara gaya buli buli ki oi. Tuáñra more ki gori, more zai, mor baba zai, ekka gori ragan gori na, beci adar adar cukriya, tuáñra beci dua gori. More aijja no mani buli ora. Tóile onorá fottí ezzone buzí faijjó, e maiyafuaye ki hoitó saiyé dé, añáráre ki buzáito saiyé dé yían. Tóile ze manúiccúaye néki e maiyafuawáre loibo buli hoóiyaré bódda ekkán acá diyaré Bangladecór keémottú Tháilenor gudamor mazé nizaiyóre aziya 9 mac foijjonto foóñsat diyé. Bormár sorkar zalem militharittún aró becá-becí hórafor bútottu góli giyé goi manúic íba. Tóile báiyain, aññí maiyafua íbar babote onoráre kissú hotá hoói, onorá eskrinor mazé uggúa lombór dekíba, e maiyafuawá ehón zar átor mazé asé, zar gudamor mazé asé, e manúic íbar lombór. E maiyafuawáre zodi onorá ze honókiyóttu zodi modot goittó mone hoódde óile, Tháilenor gudamor mazé maiyafuawá zar átot asé, e manúic íbar uggúa lombór asé, onorá lombór íbar mazé koól goríyaré íbar lói cúndor gorí hotá hoói, íbar hon hálot yían zaniyaré onorá íbaré kissú modot gorí faribá, óite faribá ye dabai ocút gorí faribó, óite faribá ye hái faribó. Ar zodi cé onorá ze honó uggúa báiye óite faré dui sair 10 15 zon mili, óite faré dui sair fañs zon miliyaré e maiyafuawáre Tháilenor gudamottú zodi súrai faró dóileyó becá-becí beétor óibo. E maiyafuawáye e rikuwes yían goijjé, tóile étallai bóli lombór ibá diya giyé. Maiyafua ibá tákito dé e fara yíanor uggúa maincé maiyafua íbar babote añáre becá-becí cúndor goríyaré íba hoddúror, íba hon tokkar manúic, íba hondilla accíl dé yíanor babote cúndor goríyaré añáre buzái di aiccé, ar bídiyo iíno fúañti fúañti di aiccé. E maiyafuawáttu duniyair uggúa báiyo nái, maiyó nái, bafó nái, sairó mikkáttu etin hoilé etin, honó kessú nái. Ar maiyafua íbattu zibá zamai accíl, zamai íbayó 3 bosór óite 4 bosór age mori giyé goi. Tóile e maiyafuawáttu duwá fua asé duniyairoré. Tóile Malaysiattú añárar uggúa báiye e maiyafuawáre loibo buli hoóiyaré, boóut din hotábattára hoóiyaré, Bangladec rifuzi keémottú Tháilenor gudamot foijjonto nigiyé goi. Tóile aziya Tháilenor gudamot nizaiyaré hottór ekkán dhaga diyé onorá soó e maiyafuawáre súraibo bóli hoói hoóiyaré aziya 9 mac foijjonto maiyafua íba Tháilenor gudamor mazé foóñsi giyé goi. Maiyafuawáttu átot feñsara fúitte fúli giyé goi, hára gága gura lok foitto sár feñsara fúitte dé. Ar zibá néki maiyafua íbar fúañti uggúa fua nigiyé, fua íbayó hondilla feñsara loiyaré, biyaram loiyaré, hondilla komzur ói giyói onorá soó. Yíanollá bóli maiyafua íbaye nosúraibó dé hálot yíanoré buzí fariyaré ze dhalalor átot asé, dhalal íbar áta bídiyo banabaiyaré íbar komzuri ziyán asé yían buzái diyé. Toi íbaye baçí hotát mazé onorá zedún néki musólman bái boináin decór baáre bútore asé, iín bekkúnottú modot sar. Aró cúndor goríyaré Bormár hoddúror íbar zamai mori giyói dé hodin óiye, íbar nam ki nam, íbar maar nam ki nam, endilla kessú íbar thíkana raádde thaithéloré zainto mone hoódde óile onorá bídiyo soódde íbar dheskiripcon boksot ar faás komenot ekkán íbar babote lekáre faiba. Onorá leká yiánoré zodi cúndor gorí forí saiyé dé óile onorá íbar babote keliyar zani faribá. Tóile boóut báiyain dé íbaré nosiníbo dé tákibo, ar kessú kessú báiyain dé íbaré cúndor gorí siníbo dé tákibo. Tóile ze báiyainúne néki íbaré nosiníba, íbar babote kessú nozaníba, ítara bídiyor dheskiripcon boksottu ar faás komenottu ziyán néki leká tákibo, leká yiánoré cúndor gorí forí saiba, íbar babote zani faribá. Acá gorí dé onorá fottí ezzone buzí faijjó. Bídiyo aré becá-becí cíyar gorí aré duniyair musólmanor hañsé foóñsai do. Eskrinot mazé zibá lombór asé, lombór ibár mazé koól marilé maiyafua íbareyó lot faiba, ar maiyafua íba zar átot asé, ítar loiyareyó hotá hoi faribá.